Bacha. Oh. Oh, tamul ghas sapha kuri ase na? Hoi. Bishi bhal ase. Acha, mama. Boundary tu kot kot ja pra asile o? Asol tu ami khan la boundary tu na. Itu kiba dikhise? Itu tak thaka ase. Hoile bi itu dimag thakibo lage. Olop, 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 olop kon ahibo lage. Eneka toi baba ami pra ana ase de iman tak. Etia ami khan itu tu manu khan laga ase de. Etia apni ki kuribo? Aha sal bera mara karne na. Etia pura tu yate thaka ase ro. Hoile moi bera mari mari olop, olop, olop ek sal te 1 inchi, 1 inchi uthibo lage. Etia yate marise bera, aha sal apni yate maribo lage. Itu pucha pichete itu wala tu aro eneka maribo lage, eneka lobo lage manu la mati. Idea ase itu, idea thakibo lage. Bujise na? Eneka idea lagabi de bacha. Acha, acha. Baba ba kowa tu hodai yad rakhibi itu idea tu. Oh, moi la tent tu soka hoise oh, manu nathaka pa. Oh, sir. Oi. Moi la tent ahibo na? Oh, hotel khulise apni? Hoi to. Are? Manu bi nai etia. Oh, ketia pa khulise? 2 hapta hoise. 2 hapta? Apni la dukan te ki ki pai? Ei roti, porota, acha, dukan pai. Roti porota khan na? Aji bishi din bishi log paise. Apni la hotel te khai sabo na? Aya. Bishi bhal ase hotel tu. Uff. Sati. Oh. Ebar ahibi na. Sabji tu ki ki sabji ase? Ai, motor, alu la na. Oh, milai na. To itu sabji khan tu free pai. Acha, puri logote free pai na? Acha, tina hoile tu moi motor sabji na? Hoi, hoi. Ek plate di dibo niki? Itu. Oh, acha, acha, motor sabji na? Hoi. Thik ase, thik ase. Ah, iman tasty de. Ah. Sati. Oh. Aru bi ek plate dibi na, sabji. Photta kuri dibi de. Ji, ji. Photta hua nai to? Eh, hoise to. Ah. Aru pabo ek plate. Etu Sati ki hoise o? Puri khabole matisile, onta sabji, mangso sabji khai, sabji khai. Puri logote sabji ki dibo aru? Free ase koba mangi ase pela etu manu tu. Dibo bole. Mati anise, dibo. Oh, bishi bhal ase de, Sati, sabji tu. Photta hali dibi de. Ah, chalo, chalo, chalo. Imane ase. Imane ase? Jai ase. Aru kali bi aru ahibo khabole de.